Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Asyhadu la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Thumma afidu min haitsu afadan nas wastaghfirullah innallaha ghafurur rahim. Surat Al-Baqarah, surat yang kedua, ayat 199, yang terjemahnya kira-kira begini. Thumma, kemudian, istaghfiru, thumma afidu, kemudian bertolaklah kamu, min haitsu afadan nas, dari arah mana manusia-manusia bertolak atau berangkat. Wastaghfirullah, dan meminta ampunlah kamu kepada Allah, sesungguhnya Allah Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Maksud ayat yang kita baca sabantako, perintah kepada orang-orang yang berhaji setelah mereka wukuf di Arafah, agar mereka setelah maghrib bertolak menuju Muzdalifah. Afidu, bertolaklah kamu meninggalkan Arafah, sebagaimana manusia-manusia lain pun juga bertolak berangkat meninggalkan Arafah menuju Muzdalifah untuk melaksanakan manasik haji berikutnya. Kemudian setelah itu wastaghfirullah, meminta ampunlah, beristighfarlah kamu kepada Allah, karena sesungguhnya Allah itu Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Berdasarkan ayat ini, ulama-ulama kita memahami bahwa meskipun kita telah melaksanakan ibadah, melaksanakan kewajiban, melakukan berbagai macam ketaatan dan amal-amal saleh, selaku manusia tetap kita ada kelemahan, ada kekurangan, kekhilafan, ketidaksempurnaan dalam melaksanakan ketaatan kita kepada Allah. Untuk itu minta ampunlah. Kalau bahasa awaknya, siasen awakku, siam yang ba'abana lah hebatnya ibadah kita, khusyuknya. Tapi tetap ada kelemahan, kekurangan, ketidaksempurnaan di sana sini. Kita buangkan juga kaji na lampau, barangkali setahun yang lalu, 2023 terakhir ya, salah. Sehingga mau kena tegur di ustaz tadi, kama saya. Ya setahun ke lalu. Bahwa begitu cemasnya Nabi Ibrahim setelah beliau melaksanakan perintah Allah. Jangan-jangan apa yang beliau lakukan dengan putra beliau Ismail tidak diridai dan tidak diterima Allah, sehingga beliau mengucapkan taqabbal minna. Wa idh yarfa'u Ibrahimul qawaida minal baiti wa Ismail rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Itu kan kecemasan. Begitu juga nanti dalam surat Al-Mu'minun.
kecemasan hamba-hamba Allah yang taat yang saleh dalam ayat 60. Wa qulubuhum wajilah walladzina yu'tuna ma ataw wa qulubuhum wajilah. Mereka telah melaksanakan dan mereka telah memberikan apa yang mereka laksanakan dan apa yang telah mereka berikan. Mereka telah menunaikan kewajiban, amal-amal ibadat dan ketaatan. Sementara hati mereka takut. Takut bukan karena tidak salat, takut bukan karena tidak puasa, bukan tidak melaksanakan amal. Tapi takut jangan-jangan amal yang telah mereka lakukan tidak diridhai, tidak diterima oleh Allah. Namun panik beramal. Berdasarkan itu, ya tidak boleh kita ko pede miang doh. Ya, pede miang seakan-akan lah bule, sawana bule langsung gol. Nah, Nabi sendiri pun yang kedudukan beliau begitu sangat istimewa di sisi Allah, sampai beliau mengatakan beliau atqakum. Saya adalah manusia yang paling bertakwa di bawah kolong langit ini. Itu beliau bilang kepada sahabat-sahabat yang ingin bersitungkih. Tahu bersitungkih? Situngkih nak ka berbuku-buku puasa setiap hari. Tidak kalau lalu salat malam hari. Tidak ka bini-bini mengaduah. Itu sahabat Nabi. Kerana mereka taqallu, merasa tidak ada artinya dibanding dengan ibadat ketaatan Rasulullah. Ketika sekian sahabat bertanya kepada istri-istri Nabi bagaimana Nabi itu, lalu mereka bertekad untuk basitungkin, jaga basitungkih. Kata beliau, saya manusia yang paling bertakwa di bawah kolong langit ini, tapi saya puasa berbuka, saya salat dan tidur, saya mengawini orang-orang perempuan. Begitu beliau, derajat beliau tinggi, bahkan andaikan beliau bersalah, Allah ampuni, dan beliau mendapat pemeliharaan penjagaan istimewa namanya ismah, maksum. Orang yang dia jaga, orang yang dipelihara daripada kesalahan, kekhilafan, kekeliruan, namanya mendapat ismah. Orangnya maksum, sehingga bagailah Nabi yang maksum. Setelah salat beliau beristighfar. Astaghfirullah 3 kali. Kata para ulama, kalaulah Rasul sendiri yang habis salat beristighfar, kira-kira ba'alolah salat wa qawada. Tertengkok kan? Nabi sendiri, Rasul sendiri setelah salat tidak mengecek-ngecek, lalu mengah-mengah, lalu pesong ke duduk le. Langsung baca istighfarallah thalatha. Beliau beristighfar kepada Allah 3 kali. Apakah salah salat beliau? Tidak sempurna salat beliau, tidak berani kita mengecek. Apakah kurang khusyuk beliau? Kalau ada yang berani mengecek Rasulullah itu kurang khusyuk, asia orang ko. Orang mana kelah ko? Cuman beliau beristighfar. Itu beliau mengajari kepada kita sekaligus betapa tawadhu'nya beliau tu. Padahal andai beliau bersalah, dosa beliau telah diampuni. Berdasarkan dua itu, pertama surah Al-Baqarah tadi ayat 199, haji rukun Islam yang kelima. Puncak haji Arafah, Al-Hajju Arafah.
orang-orang yang berada di Arafah, Allah bangga-banggakan, Allah sebut-sebut kepada malaikat-malaikat yang ada di langit. Apa yang mereka harapkan? Jauh-jauh mereka datang, min fajjin amiq, dari penjuru-penjuru terjauh datang. Tentu mereka mengharapkan salah satunya ampunku. Telah ku beri ampunan semua dosa mereka. Itu keistimewaan Arafah. Udah awak nalah haji, dia lah pergi ke Arafah, termasuk orang yang diampunkan dosa kita. Dan biswak nang kape haji, momen Arafah tu hendaknya selepas daripada Arafah kita bebas daripada dosa. Setelah selesai Arafah, tanggal 9 Zulhijjah, besok hari Raya Haji, kan bersiap-siap bertolak berangkat meninggalkan Arafah setelah maghrib menuju Muzdalifah. Diberangkatkan yo mobil, yo bus, ada nak berjalan kaki. Sebab jaraknya sekitar 7 kiloan, cuma lama. Perintah ayat, berangkatlah, bertolaklah kalian, wahai jamaah haji, meninggalkan Arafah sebagaimana jamaah-jamaah yang lain pun berangkat meninggalkan Arafah, dan beristighfarlah kamu. Itu menunjuk bahwa siapapun dia yang telah melaksanakan ibadat dan puncak haji, tetap selama berada di Arafah itu ada sekian kelalaian, kekeliruan, kesalahan, kealafan yang dilakukan oleh jamaah haji di Arafah. Untuk itu kalian ketika berangkat meninggalkan Arafah, jangan lupa memperbanyak istighfar. Dianalogkan saja, dibandingkan sajalah semua ibadah joiko. Pertama, kita tidak boleh menganggap bahwa ibadah kita dah sempurna. Dan kita tidak boleh ujub merasa yakinnya, merasalah yakin kita pasti masuk surga. Karena ibadah kita tidak ada nasa sasampurno kita, tidak ada nasa sunnah kita lagi. Itu sasunnah. Ada misalnya orang anggap ibadahnya nampak yang nyunnah, sehingga kita yang tidak selesai kata noko tidak nyunnah, bisa jadi. Dari segi pakaian kami salah. Kalau kau jaket orang kapi ya, tersyabuh. Kain sarung beliau Ustaz Watwa, itu orang dia punya tersyabuh, orang Bangladesh. Jadi salat orang ko ada orang di nonan, cacatnya, kurangnya, lemahnya, tidak selesainya. Seakan-akan anomiang. Baca lah kaya. Anomiang. Hindari sifat itu. Tidak ada orang yang tahu pasti itu bahasa salat kita omiang dan salat kita sen nanti. Kalau itulah Rasul kita. Hadis itu pentingnya kita selalu setiap selesai melaksanakan suatu ibadah, suatu amal, suatu ketaatan, suatu taqarrub kepada Allah, jangan lupa beristighfar. Kenapa? Yang tadi. Dan istighfar itu 3 masalahnya. Kita hamba la yakhlu, tidak pernah sunyi
min ihdai thalathi halat, kita ku tidak pernah sunyi, tidak pernah lepas daripada 3 kondisi. Yang pertama, bisa jadi kita terjatuh, terjerembab, tergelincir, tersungkur mengerjakan berbagai macam maksiat dan dosa-dosa. Satu. Yang kedua, imma ada juga bisa jadi kita meninggalkan atau taksir, melalaikan, melengahkan kewajipan. 2. Yang ketiga, dalam menunaikan kewajipan bisa jadi tidak sempurna, tidak langkuk. Ada yang kurang, ada yang lengah, ada yang kefiatnya lah, ada yang segala macam lah, kurang-kurang. Tidak lebih kita daripada 3 lah. Bisa jadi kita terjerembab melakukan dosa, kesalahan, atau kita meninggalkan, lalai dalam meninggalkan kewajipan, atau kita dalam menunaikan kewajipan itu sendiri tidak sempurna. 3 kondisi, Pak. Oleh sebab itu kita butuh kepada istighfar, butuh kepada ampunan dan minta ampun. Bahkan istighfar yang kita baca pun butuh lo kepada istighfar mentuna. Kita kalah beristighfar, kita kalah minta ampun, kita lah taubat. Tapi ada kalanya istighfar dan taubat yang kita lakukan tu butuh lo kepada istighfar berikutnya. Sebab bisa jadi istighfar kita pun tidak selesai. Bisa tertangkap maksudnya? Kita kalau baca astagfirullah, kadang-kadang astagfirullah kita tu perlu istighfar beliau. Kerana istighfar dan astagfirullah kita baca tu tidak lo selesai. Sambil mengak-engak asin. Astagfirullah. Sambil mengak-engak. Itu astagfirullah nak mencari kawannya keluar, buruk mencari keluar. Astagfirullah. Tajam pencariannya. Ya, istighfar kita. Atau mencari orang terjebak kesal astagfirullah. Baca lo kare-kare astagfirullah. Jadi istighfar yang kita lakukan pun butuh lo kepada istighfar berikutnya. Karena bisa jadi walaupun kita lah beristighfar, tapi istighfar itu pun adalah kelemahan, kekurangan, tidak selesai, tidak sempurna. Bisa jadi wujub gitu. Itu wujub. Atau basangi-sangian bakar-karen istighfar kita dia. Astagfirullah. No. Bisa jadi ria, bisa jadi ikhlas. Kan Allah yang tahu. Untuk itu kita berhajat, kita butuh kepada istighfaran ketiran, istighfar yang sangat banyak sekali. Jangan berhenti beristighfar. Sebab dalam Quran setaraf Nabi dan Rasul sini pun diperintah untuk istighfar. Janganlah kawak Nabi dan Rasul pilihan diperintah oleh Allah untuk istighfar. Apakah Nabi dan Rasul itu bersalah? Jangan sampai ke situ pikiran gitu. Tapi beliau diperintah untuk istighfar. Allah perintah istighfar. Astaghfirullah innallaha ghafurur rahim. Dan nabi-nabi rasul-rasul mereka senantiasa istighfar dan taubat seperti Nabi Nuh. Kita ambil contoh Nabi Nuh, kan beliaulah nabi pertama setelah Nabi Adam. Nabi Adam terkenal dengan bacaan beliau Rabbana zalamna anfusana. Kan Nabi Adam. Fatalaqqa Adamu min rabbih kalimatin fataba alaihi.
Nabi Adam menerima beberapa ucapan kalimat yang akan beliau baca, akan beliau ucapkan. Bagaimana caranya beliau minta ampun atas kesalahan beliau. Kerana beliau bingung. Beliau salah, khilaf, keliru, sasik, tergoda, terbujuk, dirayu oleh iblis. Sehingga beliau terjerembab, tergelincir. Larangan Allah terlanggar. Lalu nampak akibatnya. Dinampakkan Allah akibatnya sekali. Itu Nabi Adam. Dan tabi sasa nyesal dengan penyesalannya luar biasa. Tapi kedua nenek moyang kita cukup tu tidak tahu baca rono, tidak tahu baca rono. Yo, menyatakan penyesalan tu untuk minta maaf, minta ampun itu tidak tahu caranya baca rono. Allah pun mengasih petunjuk. Lalu fattalaqa Adamu min rabbihi kalimatin. Nabi Adam bahasanya menerima beberapa ucapan kalimat yang akan beliau baca dengan isteri beliau untuk menyatakan penyesalan dan permintaan ampun dan taubat. Maka beliau bacalah Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Itu Nabi Adam membaca. Nabi Adam. Allah langsung yang mengajarkan. Maka dikatakan juga bahwa salah satu istighfar terbaik yang dibaca Nabi Adam. Sebab itu istighfar permintaan ampun dan tobat daripada manusia pertama yang Allah langsung mengajari kalimat atau ucapan itu. Rabbana. Cuman Nabi Adam membaca doaku atau istighfar dan permintaan ampunku, beliau sadar, menyesal dan tahu mana apa akibat, nalah merasakan akibat bersalah. Kalau awak akan baca aku, tentu tekan lo kita nak no. Itu nak no. Tekan lo kita hendaknya kezaliman apa yang kita lakukan. Kan bunyinya Rabbana zalamna. Nabi Adam membaca zalamna, dia beliau melanggar. Kata Allah, la taqraba hadhihi syajarata fatakuna minal zalimin. Wahai Adam dan istrimu, jangan dekati pohon ini. Kalau kalian berdua dekati, jangan lagi kali makan. Mampian-piasen, bisa lah kalian menjadi orang zalim. Zalim itu apa? Berbuat suatu pelanggaran, suatu dosa, ketidaktaatan, namanya zalim. Zalim kepada diri sendiri. Lalu itulah bunyinya zalamna. Jikalau kita akan baca doa yang dibaca Nabi Adam, dan itu salah satu doa yang terbaik untuk minta ampun. Anak no, takana lo di kita. Ingat kita Allah perbuatan kesalahan, bukan kezaliman kepada orang. Itu zalim begitu go. Zalim kepada Allah melakukan berbagai macam pelanggaran-pelanggaran, dosa-dosa, puncaknya syirik dan kufur. Zalim kepada orang, melakukan berbagai macam tindakan-tindakan, perbuatan-perbuatan, sikap-sikap, kebijakan, keputusan, ucapan dan perkataan yang mengakibatkan orang mengalami penderitaan, kesakian, keterananya dan segala macam. Itu zalim kepada orang. Zalim kepada diri, melakukan berbagai macam kesalahan-kesalahan yang akibatnya wa in asa'tum
Alah, jika kamu berbuat buruk, ya untuk kamu sendiri akibat buruk itu. Awak sendiri yang kena. Aku zalim kepada diri. Jadi zalim yang dilakukan Nabi Adam bukan mana yang orang lah nado ketika itu lah. Orang nado ketika itu bini beliau no. Ndak ada lo Nabi Adam ko KDRT lo. Ditampa na bini gara-gara kau. Ada gara-gara bujuk rayu kau tamakan dengan buah khuldi kau. Itu cerita yang tak berdasar. Dua dasarnya yang salah. Menuduh, menganggap bujuk rayu Hawa. Yang kedua, menemuan buah tu khuldi itu dua kesalahan. Yang mengecian buah tu khuldi pilih. Syajaratul khuldi kecil pilih. Bahaman kau bernama khuldi kecil pilih. Sebab kalau engkau makan kekal engkau sekolah. Allah melarang engkau makan supaya jangan kekal engkau di surga. Kau khuldi. Ada orang baca lo buah khuldi. Dimakan oleh Nabi Adam tinggal di jakun kau. Buah-buah suka. Itu cerita bala namanya menodai, mengumuhi kisah yang benar-benar kisah Al-Quran. Cuman kami tukang cerita, kau lasuah bercerita. Makin tasiwa orang, makin tanggang orang, makin tambahnya resepnya. Anda sadarnya adalah mengarang-arang cerita. Jadi balik kita kaji, Nabi Adam membaca zalamna itu bukan menzalimi orang. Orang lu nado oleh bini nado. Beliau tidak do KDRT ke bini beliau. Sayang sangat ke bini beliau. Sebab itu bininya. Jadi zalim di situ apa? Beliau melanggar asa rabbahu. Beliau durhaka kepada Tuhannya. Asanya. Lantaran durhaka kepada Allah, melanggar. Itu yang zalim. Jadi siasin awak nak melanggar aturan Allah. Zalim awak. Jadi kalau kita ka baca ko nan takana di kita ka zalim. Analah kita langgar. Larangan Allah manalah kita kerajukan. Perintah Allah na mana kita taat itu zalim. Kalau zalim kepada manusia, minta maaf kepada manusia. Irampok, irampeh. Dianiaya, dicurangi, tipu, ditepok, dikhianati, dibohongi. Dikhianati janji-janjinya. Itu minta maaf ke manusia. Zalamna ko berlaku pada asalnya untuk kesalahan diri kita kerana melanggar. Kita baca ko zalamna anfusana nan tabayang tentu pelanggaran-pelanggaran kita. Kedurakan kita, taat kita kepada Allah. Zalamna anfusana. Kenapa begitu? Sebab kalau zalim kepada makhluk, kepada sesama, minta maaf, minta rela, berikan balik hak-haknya. Sampaikan amanah-amanahnya. Itu kalau zalim kepada manusia, sebab tidak akan Allah ampuni. Sesuai dengan beberapa riwayat dan penjelasan para ulama, Allah tidak akan mengampuni dosa. Kalau dosa itu kezaliman kepada sesama sebelum kita sesama kita balapeh-lapeh, berela-rela, saling memaafkan. Caranya, kalau kamu orang itu memaafkan, dia maafkan sen, aman. Tapi ada orang tak mahu orang memaafkan. Inilah kita rugian, lah katiannya ayo. Kita curang, kita kicua. Mengalami penderitaan orang tu lama men kita minta maaf. Anda satu orang tu mahu memaafkan. Kalau ikut, alumisa Allah terima permintaan ampun lah. Pasti berperkara nanti di akhirat. Orang Minang ko hebat ke? Kadang-kadang alun tersinggung lah. Nolah kenai, atas lah pada berkenai lah. Kalau itu
Haram ke dimaafkannya. Sampai putih tulang dia nak maaf. Sakit tu. Lama-lama saya minta maaf. Kecil siap. Kecil muncung lah. Bamkos itu kajiwa cekok kadoa Nabi Adam. Zalamna yang dibaca Nabi Adam tu adalah bukan mana orang, bukan melakai badan, tapi zalamna beliau melanggar. Yang beliau langgar larangan la taqraba. Kalau begitu takana hendaknya dikito larangan-larangan Allah nan talanggar. Zalamna anfusana baru. Wa illam taghfir lana, jika engkau tidak mengampuni kami dan engkau beri rahmat kami setelah itu, pasti kami la nakunanna minal khasirin, pasti merugi. Salah satu yang nyata-nyata sekali kerugian adalah lantaran tidak diampuni. Tidak ada kerugian yang sehebat itu. Sebab orang kalau tidak diampuni tidak bisa masuk surga. Pasti masuk neraka. Pasti masuk neraka kan. Jadi Nabi Adam minta ampun kepada Allah. Setelah Nabi Adam, Nabi Nuh minta ampun kepada Allah. Ujung surah Nuh. Setelah Nabi Nuh memaparkan penentangan, permusuhan, hambatan, rintangan, dan berbagai macam teror, intimidasi dan tuduhan-tuduhan yang dilakukan oleh kaum beliau sendiri, termasuk bini beliau sendiri kepada beliau sepanjang 950 tahun. 950 tahun beliau berdakwah. Surah Al-Ankabut tu, alfasanatin illa khamsina ama. Akhirnya beliau berdoa. Doa beliau di ujung surah Nuh. Rabbana rabbighfirli wali walidayya waliman dakhala baitiya mu'mina walil mu'minina wal mu'minat. Itu doa beliau di ujung surah Nuh. Minta ampun beliau, minta ampun. Salah Nabi Nuh. Berani kita mengecek Nabi Nuh salah. Siapa? Tapi beliau sebagai seorang Rasul pertama kan Nabi Nuh. Tetap beliau dalam ketawaduan beliau mengaku kok di masalah, kok di kurang, di mata lalai, di malengah dalam menjalankan perintah Allah untuk berdakwah, mendakwahi kaum beliau sepanjang 950 tahun. Akhirnya beliau berdoa, Rabbana rabbighfirli, ya Allah ampunkan, wahai Tuhanku ampunkan dosaku dan dosa kedua orang tuaku, waliman dakhala baitiya, dan dosa siapa saja yang masuk ke rumahku, berkunjung, bertamu ke rumahku, walil mu'minina wal mu'minat, begitu juga dosa siasen orang mukmin laki-laki dan mukmin perempuan, termasuk awak. Awak kau nak bertamui Nabi Nuh tu. Bertamui tak? Bersuruh tak? Mencelik tak? Sekampuan tak? Tapi kita kau adalah keturunan orang Tekapa. Kita kau keturunan orang Tekapa. Dan keturunan Nabi Adam lah mati. Habis. Karena tsunami.
Sehingga dikecek kalau Nabi Nuh tu bapak kedua. Bapak pertama siapa? Nabi Adam. Nabi Adam habis semuanya dengan banjir bandang. Nah, tinggal nanti kapal kau setelah mendarat habis sudah semuanya. Nah, tinggal 3 putra Nabi Nuh dengan pasangannya. Ham, Sam, Yapis. Kita kau keturunan sampailah ke negari Guguk kuah. Baik. Tidak besar kita Nabi Nuh. Cuman kita kau dia anak cucu cicik ke bawah. Allah dapat doa Nabi Nuh. Ya Allah ampunkan orang mukmin saduallahnya, laki-laki perempuan. Lah termasuk kita ke doa Nabi Nuh. Makbul doa. Cuman mantun Nabi Nuh lah menuang kita, jangan kita sampai ndak berdoa lo minta ampun. Ndak usah minta ampun wak kali doa Nabi Nuh. Jangan mantun. Itu jangan mantun. Sombong namanya tu. Rabbi fili 1. Wali walidayya 2. Waliman dakhala baitiya 3. Walil mu'mini lo mina 4 doa Nabi Nuh. Ampunkan dosaku, dosa orang tuaku, dosa siasen dan berkunjung datang ke rumahku. Dan dosa laki-laki, mukmin laki-laki, mukmin perempuan 4. Mencakup doa Nabi Nuh. Tu Nabi berikutnya yang tak tanggung-tanggung Nabi Ibrahim pun memasukkan kita ke dalam doanya. Doa minta ampun. Nabi Ibrahim terkenal dengan bapa para Nabi. Namanya Imam Tauhid. Diangkat menjadi teman Allah. Khalilullah, Khalilur Rahman. Kedudukan beliau begitu yang tinggi, yang begitu mulia. Setelah melewati berbagai macam cobaan-cobaan, wa idzibtala Ibrahim rabbuhu bikalimat, beliau dicobai dengan berbagai macam cobaan-cobaan, lulus. Tetap beliau berdoa dalam Sahih Ibrahim, Rabbana fili wa liwalidayya wa lil mu'minina yauma yaqumul hisab. Beliau minta ampun kepada Allah. Nabi Musa yang kedudukan beliau juga begitu, termasuk ulul azmi. Nabi Musa kan ulul azmi. Nabi Nuh, Nabi Ibrahim, Nabi Musa. Dalam doa-doa beliau pun beliau minta ampun kepada Allah. Doa beliau ya, Rabbi inni zalamtu nafsi. Rabbi inni zalamtu nafsi faghfirli faghfarallahu lahu innahu wal ghafurur rahim. Surah Qasas ayat 16. Itu doa Nabi Ibrahim. Al-Qasas surah ke-8 ayat 16. Walau bunyi seketik tadi. Ciklah. Nabi Musa, wahai Tuhanku, akulah zalim kepada diriku sendiri. Untuk itu ampunkan dosaku. Allah ampuni dosa beliau. Dek bela bunyi sampai-sampai Nabi penutup yang disekecikkan dengan Imamul Mursalin Khatamun Nabiyyin Sayyidina wa Habibina wa Maulana. Bacanya panjang tu. Wa Syafi'ina. Ustaz. Tepat apa? Beliau diperintah oleh Allah untuk minta ampun. Diperintah oleh Allah untuk minta fa'lam annahu la ilaha illallah wastaghfir li dhanbik walil mu'minina wal mu'minat. Wallahu ya'lamu mutaqallabakum wa mathwaakum. Surah Muhammad. Dia sudah beliau minta ampun. Dalam ayat lain astaghfirillah. Innallaha kana ghafurur rahima dan seterusnya. Surah yang terkenal yang dikatakan sebagai penutup surah terakhir yang melatimu itu. Idza jaa nasrullahi wal fath wa raitan nasa
yadkhuluna fi dinillahi afwaja alaih fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir. Siapa diperintah tu? Nabi akhirnya kau balik ke kunun lahawakuha. Nabi sekali hanya kau 100 kali tu hanya. Kau sekali hanya tu. Kami hitung kita sahabat Nabi kau sekali hanya duduk beliau lebih beliau istighfar 100 kali. Ana baca beliau Rabbi firli wa tub alayya innaka antat tawwabur rahim. Lebih 100 kali. Rabbil firli wa tub alayya innaka antat tawwabur rahim. 100 kali sekali banyak. Awak nak banyak lah mengangu-angu. Dengan begitu kita yang tidak sunyi daripada salah dan dosa, keliru dan khilaf, sengaja malahan. Mari kita biasakan kapan di mana saja dalam keadaan apa saja memperbanyak istighfar. Tuba. Beruntunglah orang yang mendapati dalam kitab catatannya istighfaran katsira. Banyak tercatat istighfar. Beruntunglah orang. Tuba. Nanti kan dibagikan kitab catatan wahab. Banyak istighfar. Kalau kita catat fadilah keistimewaan istighfar tu banyak, sambuh banyak. Nah, cuma nanti kita ansu-ansu mendarah. Yang penting di kita pagi kini ko tiga kejiwaannya. Kita hindari daripada ujub dalam beribadah, hindari. Anan ujub dalam ibadah, kalau kita lebih ibadah, jangan rasa kita bangga awak lebih ibadah, banyak ibadah awak orang suci, orang saleh, orang taat, ahli ibadah, masuk surga awak. Jangan sampai bersuara kecil orang. Hidup santai, masa depan cerah, bini rancak, mintu kayo, mati masuk surga. Ndak do tu dah. Tak surga tu dah. Kalau mak ada waksin namanya. Jangan pede. Satu, maka tutuplah, akhirilah setiap ibadah kita dengan doa taqabbal minna. Rabbana taqabbal minna. Kemudian jangan lupa beristighfar. Sebab ibadah-ibadah yang kita lakukan tu tidak luput daripada ada khilaf, ada sase, ada keliru, ada nak sempurna, ada nak langkuk. Astagfirullah. Jadi dangik-dangik mana? Kau mau dibadangik-badangik sebab kau terdengar orang kau viral luat jadi presiden insya-Allah. Itu satu. Nang ketiga kan, nang kedua bahwa karena kita ko manusia biasa, tidak satu pun kita ko yang suci. Bahkan dilarang kita mensuci-sucikan diri. Fala tuzakku anfusakum. Kamu jangan menganggap diri kamu bersih dan suci. Itu Yahudi itu. Dalam surah An-Nisa, Yahudi nanti itu gayanya. Mereka tamasa setengah minit tadi. Cuy itu lah aku nak setengah minit dia percaya berhenti. Mereka si Yahudi ko dipangkai firman Allah tu alam tara. Apakah engkau tidak melihat bagaimana mereka alam tara ilal ladina yuzakkuna anfusahum walillahu yuzakki man yasha wallahu yuzlamuna fatila ayat 9. Apakah engkau tidak tercangang mencari orang yang mengklaim dirinya bersih, menganggap dirinya suci, tidak bersalah, tidak berdosa, karena menganggap anak Tuhan, bangsa pilihan, bangsa mulia masa terhormat, semua menganggap diri bersia-sia saja dan menganggap dirinya paling suci, paling bersih. Yahudi. Allah lah yang akan mensucikan orang daripada dosa. Dakwah surang itu. Jadi kita jangan menganggap diri paling bersih, paling suci. Orang kau kumuh men sadu Allah.
badaki, baluluak, bakubang-kubang, orang ku sadola. Janganlah tak itu. Kita kau manusia. Nang ketiga, di masen waktu kesempatan peluang istighfarlah. Minimal astaghfirullah, minimal astaghfirullah. Aduh, karena istighfar ko bukan hanya papi dosa, palapang hati. Palapang hati mengundang rahmat, membuka solusi. Nantilah kita sambung kerja kita. Setengah minit lah, itu setengah minit. Semoga bermanfaat dan berfaedah. Hari Rabu nelampau lah keluar kami yoto. Tiba luar badakui dakui yoto. Cameh. Kau di tengah jalan kau badakui. Di telefon sesi nak salah. Atau kami badakui dakui. Balik pula melihat. Tu telefon tak jadi datang, mantul kaderullah. Kiranya batu menyakit dia tu. Batu. Lagi batu aku mereka orang menyakit sini tu. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.